Jasemet pen ilitum labangso press meet kehang atheke lahelo. Karbi Anglong lapen Assam angkang chethang pluk alamthe aphuthaksi nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen sitame lamthe chepaklangdunji aphansi nangtum aphan nangchephaponlo. Ilitum theklonglo, BJP MLA Bidya Sing Engleng alangliphan akehai pusitame aman kipiji aphan ilitum chituroklo. Si Engleng sangho lapen inut Karbi pimar alangtum angbong kaheno dak asai keklem a video abangke Karbi Anglong lapen Assam angkangpi arlo sitame chethang pluklo, viral det itum theklonglo. Lake hithi rui bak ke lake sose chet tahai mene pini arni abangke. Ilitum a mobile phone jongsi kangpulo pulote MLA Bidya Sing Engleng akehai lapen halabangso arloso atum kachoklem kaheno a film a-archansi itum thekdam longji. Lapu-ansi alanglitum a video abang viral lo, lapen Karbi Anglong angkangpi kemesen kamatha arat atum anke hangjul je komantusi latum aphan aron ateng pen kangsaiji ma pu abang. Sitame pini arni an sitame alanglitum kaheno dak asai keklem itum public athengno klangtak aphi sita Assam government atum thangnat step kedeng itum thekdam longlelang. Lapen police atum, administration atum kengkam kachejor, alangli aphuthak, Engleng sangho aphuthak action ke-enji aphan thangnat step kedeng itum thekdam longlelang. Lake manghuimi alam lo lake. Kopi apotlo? Pini Assam government atum lapuson kaheno dak abangphu aphan langprong. Lapen police atum ta langprong. Nonke rat public atum ke lasi anuttin angho adeng dur pen nangvar. Kopi apotsi Assam government atum langpronglo? Kopi apotsi police atum langpronglo? Halaso a-question abangke anuttin ta nang-arjulo, arjulo government. Lasi nelitum amat ningduklo, Assam government lapen police atum langprong abangke lake ningduklo. Nelitum kahondir dolo. Datlo non nelitum, datlo langprong aphan. Je Assam government atum ta lapuson kaheno dak a-film kelang kangtung apotsi alanglitum Bidya Sing Engleng aphuthak thangnat step dengdedet. Lapen police atum, SP atum, DC atum, magistrate atum, Karbi Anglong magistrate do, DC do, SP do. Alanglitum ta laso a-film kelangji kangtung pen apotong alanglitum Bidya Sing Engleng akehai aphan arrest edet ma? Ne ingnang edet ma? Halaso question abangke administration atum aphan ta nelitum arju nangkok. Pini arni an ke ho hithi rui selo, one week bak selo. Laso video abang ka-viral, ka-viral, pini arni ta viral bomlang. Kopi apotlo? Police atum lapuson kepamesenji aphan, Karbi Anglong Assam along isi hanti mate peace kevanji aphan alangtum sai klemkledet. Alanglitum laso video kaheno keklem along police atum lapen ke Assam government atum kopine kachelang kacherap dundun, kopine chorito dun latum. Athema pini arni latum thangnat step dengdetlo. Lasi nelitum ke honthe meme. Jongsi Assam government atum lapen police atum sitame aning dokde pulo tangte alanglitum prapjin pen MLA Bidya Sing Engleng aphan arrest non. Lapen alangliphan MLA a-post pen remove non. Lasi rat ke non demand. Jongsi laso angdeng abang, laso asai abang Assam government lapen ke police atum klemkle pulote kevang chelang arni Karbi Anglong along suluk sudak atomon dokok ta haiji mene. Athe non Karbi Anglong angkangpi amatsi abangphu tin angho pen lasi nangbarlo. Chesong nang, chesong nang, chesong nang. Adhok atum asonsi ningjelo. Nepal along a-reference bang enpon. Nepal along ta Arleng kethe atum corruption lapen kaheno asai keklem pen apotsi rat thurpaklo, public thurpaklo. Inghal ta kopi a-situation ma kadokave rat atum chini. Halaso atomon lapu India along nangchabom itum kadokave chini. Angring langbom. Lason klem ta nang pon ta kenit ma dolo. Mo in case lason atomon jongsi Karbi Anglong nangplangdetlo pulote, government atum, administration atum khangledetji. Halabang. Ke halaso ahut jongsi kaheno dak atomon nangjapdet pen Karbi Anglong suluk sudak atomon dokok pulote komat matai ke. Lasi halaso ahut jongsi mo kaheno dak atomon kevang chelang arni nangjapdet pulote Assam government lapen ke police atum adai to che-en nangji pusi nelitum ahin pen ke ningje ingtung. Jongsi alanglitum peace ning kangsam nangji pute prapjin pen rat aning kehang solution kelang cholo, MLA Bidya Sing Engleng aphan arrest nangpo. Lapen alangliphan MLA a-post pen pisun nangpo. Lapen isi a-message angko kipi angtung la. Karbi Anglong arlo, so arlo atum, lapen okorjang atum, lapen risomar atum ta, BJP along kedun a-okorjang atum ma, BJP along kedun asarpimar atum an aphan isi a-message. Nangtum chematha methang aphan. BJP along nangtum kedun pen apot non ke rat atum nangtum aphan akaprek aning pensi nangmatha. Akaprek amek pensi nangtum nanglang. Alangtum ta lason lo bon pusi penang an atum ke nangmatha lo nangtum. Nangtum mesen atum do hadak. Sitame non ke lason akaheno ke lake non Bidya Sing Engleng akehai jut kali. Dorsing Ronghang akehai MLA alam ta nangklang tu ke thek long. Laso aphrang ga areng the rang kong bong pen an atum betul. Lasi isi a-message kipi angtung ke lahelo. BJP along nangtum kedun pen nanglitum apot adur chephalang. Lapen nanglitum a-character chepe-lose ri. Hadak kedo pen apot pini okorjang atum punon, sarpimar atum punon, risomar atum punon, kemesen asai along le kedun kali pusi kemesen intellectual kethe kere atum an ke nangtum aphan nanglang. Lasi nangtum hadak bodnam chen. Bang thekser atum pulo. Tangka ajoine nang character chepe-lose ri. Bonta nang character ke chepameji aphan nang tangka abang le pithu nang pusi. Lasi non BJP along kedun atum an ke akaprek than kali, tangka aphan chot ke mati. Tangka aphan chot. Non ta labangso video ke viral ta kaprek kali ke tangka ke te. Lasi halaso kechoklem vek aning arloso pita atumi het chethang daklo. Media thengno. Je tangka ajoine si lason keklem. Pu alamthe athe pi lalo ke. Lasi alangli klemdet pen lahai a video pen apot Engleng Sangho aphan alangtum poisa chohanglo, 30 lakhs kevanglo pulo already. Alangliphan 2 lakh lo ke pi, chethang daklo ke. Halaso akam kapaklem ke lake NGO APHLC atum Peter Tisso lapen Augustine Kramsa kehai atum si pitoi pusi arloso mara chethang daklo. Lasi alangli puthulo jongsi latum jongsi hala thengno kopine kemesen alam akam klemkle pulote neli ansi thanlang pusi hala media thengno ta arloso chethang thu ke.